vedare tinokuchingamidzai zvekare pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions maconfessions in Ndebele. This program is back again, so let us try to learn since Ndebele is one of our official languages. Uye zvekare kune vaya vanogara vachichema vachiti inini I am a Ndebele speaking person but ndinewo confession yangu, saka muchazvifambisa sei? You can come to my inbox moita audio yenyu, if we translate we translate, and kana kuri kunzi tikaposta yakadaro we can post as well. So please do come nema confessions enyu. Siyalamukela njalo kuhlelo Secret and Confessions. Indaba yethu yanamhlanje ime kanje. Hello sis B, unjani? Cela ungimboze ubuso bengangithi Chazi. Ngingusisi ona 23 years ohlala eMzansi. Ngishadwe ngumSouth African. Ngile ndaba yami engifuna ukulixoxela yona. Ngabuya eMzansi ngile 20 years ekubeni ngisuke ekhaya ngibalekela indoda yami. Kuningi okwakusenzakala phakathi kwami lendoda yami. Lokhu ngabuya eMzansi angilasibindi sokubuyela ekhaya ngoba indoda yatshona ibulawa ngamanxeba awathola sisilwa. Yazi ma uhlala nendoda yakho yazitshela ukuthi konke kuzalunga lamali hlala lixabana. Ngiyazi engakwenzayo kurongo and ngiyazi labantu bazangehlulela. Kodwa nje ngifuna ukuxwayisa abantu phandle ukuthi singathathi izinqumo sizondile, siqale sicabange kuqala. Ngoba ungathatha izinqumo uzondile ugcina usenza izinto ozazisola ngazo impilo yakho yonke. Sisbi mina ngile ndoda yami saqala ukula ngizithwele. Yazi kwakusiba lezinto ezenzakalayo lathi sasingazi qondisisi kuhle, sixabana ngezinto ezincane kodwa kucine kusiba into enkulu. Besisilwa masiqeda sixolelane siqale ukuthandana. Isimanga indoda yami beyithi ma isemsebenzini ngizizwe emzimbeni nje ukuthi namhla sizabuya sisilwa. Bekuthi ma engena endlini sibulisana, qede lapho kuhle kube muncu endlini sibe namamuthi kungela sizathu. Then kuzaba khona into nje encane maybe akhulume nami bese ngiqala nami ukuthi why ungiphatha okwengane encane. Mangisho njalo sivele siqala ukuxabana ngize ngiyolala kubomakhelwane. Sisibisa sisazi ukuthi kukhona okuchaya amanzi emzini wethu. Sasibona ukuthi lokhu yisichitho kodwa sasiku ignore. Masixabana besilokubiza o-auntie, kwenze ukuthi sibize owami o-auntie kumbe owakhe. Isimanga ukuthi o-auntie bebevele bethi lizohlukana ngeke liphilisane. Kusimangaze lokhu ukuthi kumele bazosakha kodwa ngathi bayaxabanisa. Mbona inkinga ekade sinayo kakhulu ukuthi besingakwazi nokuthandaza. Lamanje ukuthandaza mina kuyangehlula. Bengicela abalaleli bangincedise ngikwazi ukukhuleka nami. Mangithatha iBible ukuthi ngithandaze ngizibone sengivula ama TikTok labo WhatsApp sengisiba lobuthongo. Ngelinye ilanga indoda yami yabuya idakiwe. Wabuya salwa efuna ukungigwaza, so ngoba edakiwe ngamkhulela ngamgwaza esandleni. Kwaphuma igazi elinengi kakhulu lami ngayethuka. Wasesithi kimi, mfazi wami usungibulele, ngizwa ngiphela amandla. Wawela phansi, ngaphuma ngabaleka ngigijima ngisithi sembulele umuntu. Ngagijima okwesikhatshana ngabuyela ngamthola esaphila. Ngabiza umakhelwane samgijimisela esibhedlela ngabotshwa kodwa bathe yi-self defense. Walulama umyeni wami wabuya wathi uyangifuna back. Sabuyela sahlala sonke kodwa kusukela lapho umyeni wami kasabanga lempilo.
wayesehlala egula waze wasitshiya emhlabeni. Yikho lapha engabuya eMzansi. Mangifika ngathola indoda leyi esengihlala nayo ithandaza engumvangeli ehamba etshumayela emgwaqweni. Kodwa manje sowayeka konke lokho sengophuza utshwala. Inkinga esenginayo naye yikuthi masilwa ngikhomba ngesibhamu. Ngicela abalandeli labalaleli bangincede ngokufunda ukuzithandazela nami ngilwisane lemimoya engilandelayo, ngoba lami masengisilwa ngathi ngiledimoni. Ngakhipha omunye amazinyo amabili engangithandana naye. Ngiyabonga, ngizolandela kuma-comments. Siyabonga, yiyo i-confession yethu ekade sinikezwe ngusisi lapha. Ngingamncedisa uthi ucela limncedise ngemthandazo nokuxwayisa nje ukuthi malisilwa kumele ukuthi nibe careful. Umuntu engalwi ezondile, ungathathi izinqumo uzondile. Lakhona ukuthi uhlale ku-marriage wawo ubona ukuthi ayikho healthy. Yikho lapho abantu abagcina sebebulalana khona. Sibonge njalo. Indaba yethu yesibili ime kanje. Salibonani sisibili njani? Ngazalelwa koBulawayo ngakhulela eBulawayo laseGwanda. Besingu-3 mina ngingowesi-2. Ngasengisuka ngaye eMashonaland Central. Ngakhula ngingumuntu ohlala both sides. Ngimncane ubaba wagula wasithatha from Matabeleland wasisa kibo eMount Darwin for isikhathi nje esincane. So by then angazi umama lobaba babexabana okanjani besingazi ngoba ubengekho okhuluma iqiniso. Baba wasithatha wahamba lathi eMozambique safunda khonale. Ubaba wayelokhu egula waze washonela eMozambique. Yimi engangimnikeza ukudla, yimi engambonayo lamaseshonile. Ngahamba ngayabiza abantu. Baba eseshonile wangcwatshwa same day. From lapho kwasokumele sibuyele eZimbabwe but ukuthi siyabuyela kanjani kwasokungela plan. Ngasuka ngaqamba amanga ngathi ubaba wami ube nenkomo mele siyothengisa zona. Basiletha back kodwa lapha abasihambisa khona kwakuhanjwa, indawo yakhona yayikhatshana, sahamba cishe 2 days. Angisazi lokuthi kwakukuphi but it was so remote. Sasigiga lempuphu, konke lokhu kwamele ngufunde. Sahlala kancane khonapho sesifunda. Umama wabuya wasithatha sabuyela eMatabeleland lapho ngase ngile 13 years. Ngahlala ngaze ngakhula ngaze ngabuya eMzansi lami ngizodinga impilo. Ngaba lejaha ngathola umntwana kodwa akusebenzanga sahlukana. Ngathola omunye esesiphilisana laye kodwa ukuthola ingane sekunzima. Mangihamba ebantwini bathi ngugogo kodwa ugogo samlungisela khonale eMashonaland. Idlozi lakhona alisakhulumanga ngoba balivimba. So angisazi kulokugangathizeni okukhona. Bengicela uncedo ebantwini baseZimbabwe. Bangincede lami impilo icace kuvuleke lapho okuvaleke khona. Nangu usisi wethu ucela ukuthi simncedise. Cela simncedise kuma comments.